ट्युटोरियलमा हामी ट्रिगोनोमेट्रीको one of the useful application that is height and distance को बारेमा पढ्छौं। ट्रिगोनोमेट्रीले कुनै पनि अब्जेक्टको हाइट र डिस्टेन्स मेजर गर्न हेल्प गर्छ। फर एक्जाम्पल हामीलाई आज के थाहा छ भने the height of Mount Everest is approximately 8848 meters, right? तर पहिलो मान्छे जसले माउन्ट एभरेस्ट को हाइट निकालेका थिए के उहाँले मेजरिङ टेप आफूसँग लिएर माउन्ट एभरेस्ट को टुप्पोमा चढेर माउन्ट एभरेस्ट को हाइट नापेको होला नि त? तपाईलाई के लाग्छ? हैन, यसो पक्कै पनि थिएन। उहाँले ट्रिगोनोमेट्री को सहायता लिएर माउन्ट एभरेस्ट को हाइट नापेका होलान्। अथवा अर्को एक्जाम्पल लिउँ। मानौ हामीले कुनै स्टार अथवा अर्थ देखि सन सम्मको डिस्टेन्स मेजर गर्नु पर्ने छ। सो हामीसँग त्यत्रो लामो नत्र मेजरिङ टेप छ नत्र त्यस्तो इक्विपमेन्ट छ जसले अर्थ देखि सन सम्मको डिस्टेन्स मेजर गर्न सक्छ, राइट? इन दिस केस ट्रिगोनोमेट्री इज युज्ड टु क्याल्कुलेट द डिस्टेन्स फ्रम अर्थ टु सन। नाउ लेट अस लर्न हाउ ट्रिगोनोमेट्री इज युज्ड टु क्याल्कुलेट द हाइट एन्ड डिस्टेन्स अफ अब्जेक्ट्स। ओके, मानौ हामीसँग एउटा पोल छ। हामीलाई यो पोलको हाइट क्याल्कुलेट गर्नु पर्ने छ। One of the hard ways will be to climb the top of the pole and take a measuring tape and measure the height of this pole, right? तर अर्को वेमा हामीले ट्रिगोनोमेट्री को युज गरेर यसको हाइट निकाल्ने कोसिस गर्यौं भने हामीले धेरै आरामले यसको हाइट निकाल्न सक्छौं। ओके, now we see this pole, right? This can be considered as a straight line, हैन? हामी यसलाई एउटा स्ट्रेट लाइन मानौं। ओके, नाउ लेट अस सपोज आवर आई इज एट ग्राउन्ड लेभल। ओके, यो किन इम्पोर्टेन्ट छ भन्ने कुरा तपाईले केही छिनमा आफै थाहा पाउनुहुन्छ। ओके, द ग्राउन्ड इज एट आवर आई लेभल। ओके, अब हामीले ट्रिगोनोमेट्री को स्टार्टिङमा के पढेका थियौं भने ट्रिगोनोमेट्री डील्स विथ द मेजरमेन्ट अफ ट्रायंगल्स, राइट? सो हामीसँग एउटा साइड अफ द ट्रायंगल छ दैट इज हाइट अफ द पोल, हैन? हामीलाई अझै पनि दुईवटा साइड चाहिन्छ टु फर्म अ ट्रायंगल, हैन? नाउ यो दुईवटा साइड अब कुन कुन हुन सक्छन् त त्यो हेरौं। बेस अफ द पोल देखि हाम्रो आई लेभल सम्म केही डिस्टेन्स छ, राइट? नाउ इफ आई जोइन द बेस अफ द पोल टु माई आई, दिस क्यान बी द सेकेन्ड साइड अफ द ट्रायंगल, हैन? अब हामीसँग ट्रायंगल को दुईवटा साइड छन्। अब थर्ड साइड कुन हुन सक्छ त? अब हामीलाई टप अफ द पोल म हेर्नका लागि हाम्रो आँखा उठाएर हेर्नु पर्छ, हैन? अब मानौ टप अफ द पोलबाट एउटा रे अफ लाइट हाम्रो आँखामा स्ट्राइक गर्छ। ओके, नाउ दिस लाइन or this path is called the line of sight. Okay, now we see that we have three sides of a triangle, right? A triangle is formed, right? One of the side is formed by the height of the pole. दोस्रो side form भएको छ by the distance between the base of the pole and our eye level. र third side form भएको छ by the line of sight, right? Now this is a right angle triangle, right? Because the pole is perpendicular to the ground, हैन? अब हामीले एउटा ट्रायंगल त फर्म गर्यौं, हैन? तर ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन युज गर्नका लागि हामीलाई एउटा एंगल पनि चाहिन्छ, राइट? अब if we see in this triangle, we see that this is a right angle triangle. Why? Because the pole is perpendicular to the ground level, हैन? That is why we can use the trigonometric function in the first place. Okay? Now, अब हामीलाई एउटा एंगल चाहिन्छ, हैन? How do we find that angle? Okay? जब हामीले आफ्नो आँखा उठाएर टप अफ द पोलमा हेर्छौं भने can we measure the angle there? It seems very difficult. हामीले आफ्नो दैनिक जीवनमा आफ्नो वरिपरि धेरै अब्जेक्टहरु हेर्छौं, but we never measure the angle. तर मानौ हामीले एउटा बाइनोकुलर लियौं र एउटा प्रोट्र्याक्टर लियौं। अब ग्राउन्ड लेभलमा मैले त्यो प्रोट्र्याक्टर फिक्स गरे,
ओके र बाइनोकुलर को हेल्पले मैले टप अफ द पोल मा हेरे नाउ द एंगल एट विच बाइनोकुलर रोटेट्स कैन बी मेजर्ड हेरौँ है त बाइनोकुलर को हेल्पले जब म टप अफ द पोल मा हेर्छु that angle can be measured हैन so now we see that we have a right angle triangle and we have one more angle that is formed between line of sight and the ground हैन now we can use the trigonometric function to calculate the height मानौ base of the pole र I को बिचको distance is 40 centimeter okay and the angle formed between the line of sight and the ground level is 60 degree okay in that case now if we have to find the height of this pole we can use the trigonometric function which connects the base and perpendicular of a triangle हामीले trigonometric function tan वा cot हेर्यौं भने we can say that they connect the perpendicular and base of a triangle okay now let us use tan for this example okay we can write tan 60 degree is equal to perpendicular by base okay now this can be written as root 3 is equal to perpendicular by 40 है ना therefore perpendicular will be equal to 40 root 3 centimeter therefore the height of the pole is 40 root 3 centimeter है ना so even if we know only the distance in the ground level and the angle that the line of sight makes with the ground level we are able to calculate the height of the pole है ना अब line of sight र distance between the base of the pole and the eye को बीचमा जुन एंगल बनिएको छ त्यसलाई एंगल अफ एलिभेसन भनिन्छ simply because हामीलाई टप अफ द पोल मा हेर्नका लागि हाम्रो आँखालाई एलिभेट गरेर हेर्नु पर्छ right that is why this is called the angle of elevation until now we have seen the concept to calculate the height of the object which is above the ground level हैन अब के हामी सेम लजिक युज गरेर ग्राउन्ड बिलो रहेको अब्जेक्ट को पनि हाइट अथवा भनौं डेप्थ क्याल्कुलेट गर्न सक्छौं we can okay now let us suppose this pole is below the ground level okay we have to calculate its height okay the distance between the base of the pole and our eye is 40 centimeters the angle formed between the line of sight and the ground level is 60 degree okay हामीसँग के छ अब हामीसँग base of the triangle छ हामीलाई perpendicular calculate गर्नु पर्यो right so we can again use the tan function we can write tan 60 is equal to perpendicular divided by base right tan 60 is equal to root 3 we can write this as root 3 is equal to perpendicular divided by 40 therefore perpendicular will be equal to 40 root 3 centimeter therefore the height of the pole is 40 root 3 centimeter हामीले same logic use गरौं but in this case we are looking downwards instead of looking upwards to see the top of the pole right so this angle is called the angle of depression so basically if we have to look downwards to see the top of an object then in that case the angle of depression is formed okay now it is very rarely that we will find the pole below the ground level है ना it's meaningless to find the height of the pole below ground level तर we may find a submarine below the ground level है ना so same logic can be used to calculate the depth of the submarine from the sea level okay